Baengh orn yiem longx yietc zungv mienh muoz camv. Yaac se longx hnyouv haic ih hnoi naaiv mbuo aengx da'nqaang daaih duqv buangh doic yiem naaiv oc. Meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie dangc zanc guangv se zengv kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Ih hnoi naaiv se ziangh hoc yaauc gau. Ih hitv naaiv yaac laangh deix nyei aqv. Mba'hnoi ninh muotv wuov huaav bung nyei aqv, ndiangx torngv jienv se haiz laangh nyei. Yiem norm dorngx naaiv se daaih nziemh-nziemh nor, zuqv jienv nyungc mienh lui se haiz yaauc nyei. Liuz ih hnoi naaiv ziangh hoc yaac se yaauc haic liuz nor, yie haiz oix dorh norm ziangh hoc daaih aengx buangh taux yietc zungv mienh muoz camv benx zuqc ih hnoi yie aengx maaih joux waac jienv nyei aengx oix gorngv hietv jienv naaiv. Se gorngv mienh muoz cien-ceqv meih mbuo haaix dauh maaih ziangh hoc nor caux yie naaiv nziaaux deix oc. Ih hnoi naaiv se benx janx nyei 5 hlaax 12. Ih hnoi naaiv se saeng-wangc hnoi, se kuv hnoi, se daaih yaauc dingc aqv ih hnoi naaiv. Benx zuqc ih hnoi naaiv benx maa nyei hnoi oc. Maa nyei hnoi naaic yietc hnyangx maaih yietc nzunc hnangv. Mv norm hnoi ih hnyangx naaiv 5 hlaax 12 naaiv se benx maa nyei hnoi. Ih hnoi naaiv se jienv gau maaih lamh longc gau. Liuz ih hnoi naaiv mbuo yaac se oix zuqc mv dungx la'kuqv, mbuo zuqc zorqv mv norm hnoi daaih, mbuo oix zuqc laengz zingh bun taux mbuo nyei maa. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv maa naaic se gengh kouv jiex benx zuqc ninh maaih mbuo yiem ninh ga'sie nduoh hlaax nyieqc. Ninh aengx yungz mbuo kouv gau, yungz mbuo cuotv daaih. Mbuo faix nyei benx yietc dauh gu'nguaaz-dorn, benx gu'nguaaz-sieqv, ninh manc-manc nyei buangv jienv hlorpv jienv mbuo, hnoi-hnoi ndorm-ndorm muonz-muonz, uix nyorx mbuo, hlorpv mbuo, goux mbuo lorz haaix. Mbuo haaix zanc hnyouv sie mbuo nyiemv, ninh hlorpv mbuo, liuz ninh bun mbuo hopv ninh nyei nyorx hlo daaih. Liuz nor, hnoi-hnoi ndorm-ndorm muonz-muonz naaiv, ninh yaac se mv duqv m'njormh, mv duqv dingh hitv kuonx nyei kouv dingc aqv. Ninh haaix zanc yaac mangc jienv mbuo, goux jienv mbuo. Haaix norm hnoi haaix zanc mbuo hnyouv sie, ninh lorz naaiv hnaangx daaih bun mbuo nyanc. Mbuo sin oix hlopv, ninh tengx mbuo nzaaux sin. Lungh muonz mbuo bueix mueic mv njormh, ninh qaqv nyei lauz mbuo bueix njormh. Haaix zanc maaih lai-hnaangx kuv, ninh bun mbuo nyanc ndaangc. Mbuo mv maaih lui-houx zuqv, ninh zorqv ninh nyei mueiz-jieqv daaih, betv daaih, lunh benx lui daaih bun mbuo zuqv. Haaix norm hnoi haaix zanc yaac se zeiz ninh nyiex jienv mbuo, ninh hlorpv jienv mbuo zoux gong. Mbuo haaix zanc mv longx, mbuo butv baengc kouv, ninh aengx gauh kouv jiex mbuo. Ninh aengx ndortv qaqv, aengx ndortv njormh jaax lorz haaix, ndorm-ndorm muonz-muonz daaih goux jienv mbuo. Benx zuqc ninh hnamv mbuo, mbuo benx ninh nyei fu'jueiv. Haaix nor yaac se zeiz ninh yaac hnamv mbuo taux daauh, ninh mv haih guangc mbuo. Benx zuqc mbuo naaiv maaih ninh nyei nziaamv, ninh yungz mbuo cuotv daaih, ninh aengx dorh mbuo hlo daaih. Liuz nor, domh mienh nyei en-zingh naaic se hlo jiex yiem naaiv lungh ndiev naaiv. Mbuo hnangv nor yaac se zeiz mv haih la'kuqv, liuz mbuo yaac mv haih jaauv mv nzengc. Domh mienh nyei en-zingh naaic se daaih yietc liuz yietc seix yiem mbuo nyei seix taux daauh. Liuz nor, norm hnoi naaiv se jienv haic, maaih lamh longc haic. Liuz nor, mbuo yaac se mv dungx la'kuqv, mbuo zuqc zorqv norm hnoi daaih. Mbuo oix zuqc zorqv ziangh hoc daaih caux mbuo nyei maa nziaauc. Mbuo zuqc zorqv ziangh hoc daaih laengz zingh bun mbuo nyei maa hiuv duqv se wuov, mbuo naaiv laengz zingh gau ninh nyei en-zingh. Mbuo naaiv se hnamv ninh camv gau. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo nyei maa hlo jiex. Mbuo mingh ndongc haaix nyei go mv baac mbuo mv haih la'kuqv mv duqv mbuo nyei maa. Mbuo nyei maa ndongc haaix nyei gox mv baac mbuo yaac mv haih guangc mv ndutv mbuo nyei maa. Mbuo nyei maa yiem haaix ndau yaac se zeiz, mbuo haaix zanc yaac se oix zuqc lorz jienv mbuo nyei maa yiem. Haaix nyungc mbuo mv hiuv naaic, mbuo oix zuqc naaic mbuo nyei maa. Mbuo nyei maa naaic nzunc baav naaic ninh zungv aengx gauh kouv jiex mbuo nyei die. Benx zuqc mbuo nyei maa naaic benx mbuo nyei sai-diex, mbuo nyei maa benx mbuo nyei fin-saeng. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv, haaix nyungc mbuo hiuv duqv daaih naaic, daaih mbuo nyei maa njaaux mbuo daaih. Benx zuqc mbuo nyei maa naaic ninh nitv jiex mbuo gauh fatv jiex. Hnangv nor yaac se zeiz mbuo yaac mv haih guangc mv ndutv mbuo nyei maa. Mbuo ndongc haaix nyei gox mv baac mbuo se benx maa nyei fu'jueiv. Mbuo nyei maa ndongc haaix nyei gox mv baac mbuo se benx nyei fu'jueiv. Hnangv nor yaac se zeiz mbuo naaic daaih zuqc nengx jienv mbuo nyei maa, mbuo mv haih la'kuqv. Ndongc haaix nyei go, ndongc haaix nyei lauh, hnangv nor yaac se zeiz mbuo yaac mv haih la'kuqv mbuo nyei maa. Mbuo nyei maa naaic ndongc haaix nyei gox, yiem ndongc haaix nyei go, yiem haaix norm deic-bung yaac se zeiz. Hnoi-hnoi naaiv mbuo se daaih maaih hnyouv jangx jienv ninh yiem. Hnoi-hnoi naaiv mbuo haaix zanc yaac se maaih ninh daaih yiem jienv mbuo mba'nziu. Benx zuqc mbuo hnamv mbuo nyei maa camv jiex yiem naaiv lungh ndiev naaiv. Mv maaih mbuo nyei maa liuz naaic mbuo yaac mv haih cuotv daaih yiem norm lungh ndiev. Mbuo nyei maa naaic goux mbuo faiv nyei daaih taux ih zanc. Mbuo gox korqv nzengc, buangv 40, buangv 50, buangv 60 hnyangx mv baac mbuo nyei maa naaic zoux se hnamv mbuo hnangv fu'jueiv nor. Benx zuqc mbuo benx ninh nyei fu'jueiv yiem ninh nyei hnyouv yietc liuz yietc seix. Liuz ninh yaac benx mbuo nyei maa yiem mbuo nyei hnyouv yietc liuz yietc seix. Se gorngv dieh hnoi gaax hingv mbuo nyei maa gox haic aqv, ninh nzuonx seix liuz nor, mbuo yaac se daaih mv dungx la'kuqv, mbuo aengx hnamv mbuo nyei maa aengx gauh camv jiex loz. Benx zuqc mbuo nyei maa naaic nzuonx seix liuz mv baac Ninh ziouc se yiem jienv mbuo hnyouv, mbuo mv haih la'kuqv. Ninh mingh liuz ndongc haaix lauh yaac se zeiz, ninh yaac se yiem jienv mbuo nqorngv-famv, yiem jienv mbuo hnyouv. Haaix norm hnoi haaix zanc yaac se zeiz mbuo jangx taux ninh naaic, gengh se mbuo haiz a'hneiv gau. Gorngv se wuov, mbuo cuotv seix daaih mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, mbuo duqv maaih ninh daaih benx mbuo nyei maa naaic, mbuo horpc zuqc longx hnyouv gau, a'hneiv gau. Mbuo maaih yiem yunh daaih duqv benx ninh fu'jueiv naaic se yaauc dingc aqv. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv, yiem naaiv mingh gaax hingv naaic, mbuo mingh taux haaix ndau zoux deix haaix nyungc yaac se zeiz, mbuo yaac mv haih la'kuqv mbuo nyei maa. Mbuo buatc maaih ga'naaiv ndongc haaix yaauc, maaih lai-hnaangx ndongc haaix nyei kuv, mbuo yaac oix zuqc maaiz jienv nzuonx daaih bun mbuo nyei maa. Mbuo oix bun mbuo nyei maa hiuv duqv gorngv se wuov, mbuo naaiv se jorm hnyouv a'hneiv haic benx ninh nyei fu'jueiv. Mbuo hnamv ninh camv gau, mbuo hnoi-hnoi haaix zanc yaac jangx jienv ninh yiem. Haaix zanc yaac se zeiz, mbuo yaac se haiz longx hnyouv maaih ninh daaih yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei seix. Mbuo yaac mv haih la'kuqv ninh nyei en-zingh. Mbuo zoux deix haaix nyungc yaac maaih ninh daaih yiem mbuo nyei hnyouv hnangv. Yie jangx zuqc loz-hnoi yie naaic ndoqc gau, yie mv maaih haaix nziaauc doic, mv maaih mienh daaih oix yie, benx zuqc yie hngongx, yie a'mangc, yie jomc, mv maaih haaix dauh daaih caux yie benx haaix nziaauc doic. Haaix dauh yaac gorngv doqc bun yie, haaix dauh yaac zoux maux bun yie. Mv baac yie nyei maa naaic ninh mv haih hnamv hnangv naaic, ninh mv haih zoux hnangv naaic. Ninh hnamv yie yietc liuz yietc seix taux daauh, benx zuqc yie benx ninh nyei fu'jueiv. Yie ndongc haaix nyei jomc ndaix nyei hngongx mv baac ninh ziouc se korv-lienh yie, ninh ziouc se hnamv yie. Liuz yie yaac hiuv duqv gorngv se wuov, nza'maengx mienh mangc yie mv faaux mueic mv baac mv benx hnyouv, benx zuqc yie ziouc se maaih nyei maa nyei. Nyei maa yiem jienv nyei hnyouv naaic daaih weic yie hingh aqv. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv, yie zoux deix hnyouv mingh haaix ndau yaac se zeiz, yie maaih nyei maa daaih yiem jienv nyei hnyouv bouc seng jienv yie. Yie zoux hnyouv yaac se zeiz, ninh a'hneiv bun yie. Yie hingh ninh yaac a'hneiv bun yie, yie suei ninh yaac a'hneiv bun yie. Ninh oix bun yie hiuv duqv gorngv se wuov naaiv lungh ndiev naaiv cunv nyei, naaiv lungh ndiev naaiv doqc haic, heuc yie yiem nyei lungh maengc naaic oix zuqc manc-manc nyei yiem faix fim deix. Zoux hnyouv yaac oix zuqc manc-manc nyei zoux, zoux hnyouv yaac oix zuqc hnamv longx deix liuz se daaih zoux. Mbuo gorngv haaix joux waac haaix nor yaac se zeiz, jiex ndaangc mbuo gorngv naaic mbuo zuqc hnamv longx deix. Mbuo nyei maa njaaux daaih naaic gengh se jienv dingc, longx dingc, yaauc dingc, maaih lamh longc dingc aqv. Benx zuqc mbuo nyei maa nyei waac naaic njaaux daaih naaic se hnangv ndie nor, tengx duqv mbuo camv dingc aqv. Mbuo hnangv nor yaac se zeiz, mbuo mv haih la'kuqv mbuo domh mienh nyei waac. Mbuo nyei maa njaaux duqv mbuo hnangv haaix nor wuov, mbuo zuqc daaih jangx hietv jienv mbuo hnyouv, mbuo zuqc daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Liuz norm hnoi naaiv mbuo yaac mv haih la'kuqv maa nyei waac. Mbuo zuqc zorqv maa nyei waac daaih longc njaaux zoux bun mbuo guai henv mingh nqa'haav hingv. Haaix joux waac njaaux daaih bun mbuo ziangh horngh, zoux bun mbuo benx mienh longx mienh naaic, mbuo zuqc zorqv daaih longc zuotc njaaux zoux bun mbuo guai, zoux bun mbuo henv, zoux bun mbuo mingh duqv sung-ndaamv yiem mingh nqa'haav hingv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maa aeqv, gengh se kouv dingc aqv yiem naaiv lungh ndiev naaiv. Hnangv nor yaac se zeiz, ninh yaac oix bun mbuo duqv njien-youh, ninh yaac oix bun mbuo duqv a'hneiv. Haaix norm hnoi haaix zanc mbuo nzauh, mbuo kouv, mbuo nyiemv, ninh yaac caux jienv mbuo nyiemv. Mbuo a'hneiv, ninh yaac caux jienv mbuo a'hneiv. Mbuo duqv njien-youh, ninh yaac caux jienv mbuo njien-youh. Mbuo nyei maa naaic gengh se hnamv mbuo camv dingc aqv yiem naaiv lungh ndiev naaiv. Mbuo zoux haaix nyungc yaac se zeiz, ninh buatc nyei, ninh hiuv nyei. Mbuo gorngv waac hnangv nor naaic ninh hiuv nyei. Ninh buatc mbuo naaic ninh hiuv duqv mbuo a'leiz nyei. Mbuo nyei seix naaic mbuo duqv zoux dorngc ndongc haaix nyei ndo mv baac ninh bieqc hnyouv nyei. Benx zuqc mbuo nyei maa naaic yaac hiuv duqv gorngv se wuov mbuo nyei a'leiz naaic hnangv haaix nor nyei. Nzunc baav naaic mbuo ca'bouc zoux dorngc mv baac ninh bieqc hnyouv mbuo nyei. Mbuo duqv zoux dorngc ndongc haaix nyei hlo yaac se zeiz, ninh yaac guangc zuiz bun mbuo, ninh mv haih qiex jiez bun mbuo. Benx zuqc ninh hnamv mbuo, ninh hiuv duqv gorngv se wuov mbuo naaiv yietc dauh mienh longx mienh, mienh kuv mienh nyei. Mbuo duqv zoux dorngc naaic yaac se mv zeiz gorngv mbuo baac baac mbuo ca'bouc zoux dorngc hnangv. Ninh hiuv duqv gorngv se mbuo naaiv benx yietc dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev. Hnangv nor yaac se zeiz, mbuo mv maaih daaih gorngv zuqc duqv nzengc 100%. Corc maaih norm hnoi maaih norm ziangh hoc daaih mbuo ca'bouc zoux dorngc nyei. Da'faanh mbuo hiuv duqv gorngv se wuov mbuo duqv ca'bouc zoux dorngc mi'aqv, liuz mbuo laengz gorngv se wuov mbuo duqv zoux dorngc mi'aqv, mbuo laengz zipv gorngv se wuov mbuo naaiv mv haih zoux zuqc yietc liuz yietc seix. Hnangv nor yaac se zeiz, mbuo benx mienh yiem naaiv lungh ndiev liuz naaic mbuo maaih daaih zoux dorngc nyei. Da'faanh mbuo duqv zoux dorngc liuz naaic mbuo tov zuiz camv. Mbuo mv zeiz gorngv baac baac zoux dorngc, mbuo ca'bouc zoux dorngc hnangv. Mbuo mbuox longx nyei bun mbuo domh mienh hiuv duqv gorngv se wuov mbuo ih hnoi naaiv mbuo duqv zoux dorngc mi'aqv, mbuo jamv fingx aqv. Liuz nor yiem naaiv mingh nqa'haav hingv naaic mbuo duqv zuotc, mbuo duqv guai, mbuo duqv hiuv mi'aqv. Mbuo mbuox mbuo nyei maa hnangv nor liuz naaic, mbuo nyei maa naaic hiuv duqv nyei, bieqc hnyouv mbuo nyei. Benx zuqc ninh dorh mbuo hlo daaih, ninh bieqc hnyouv mbuo, ninh hiuv duqv mbuo nyei a'leiz nyei. Mbuo zoux haaix nyungc, mbuo gorngv haaix nyungc, mbuo mingh haaix ndau hnangv nor yaac se zeiz, ninh bieqc hnyouv nyei, ninh maaih m'zing buatc, ninh hiuv duqv mbuo nyei. Liuz nor, norm hnoi naaiv mbuo yaac se oix zuqc mbuox zaqc mbuox bun mbuo nyei maa hiuv duqv gorngv se wuov, mbuo se hnamv ninh camv haic. Mbuo se mv haih la'kuqv ninh nyei en-zingh. Ninh ndongc haaix nyei gox mv baac mbuo sou se yietc liuz seix hnamv ninh taux daauh. Hnangv nor yaac se zeiz. Mv norm hnoi naaiv mbuo oix zuqc mv dungx la'kuqv. Mbuo zuqc mbuox bun mbuo nyei maa hiuv duqv se wuov, mbuo jorm hnyouv haic, mbuo longx hnyouv haic, mbuo a'hneiv haic duqv benx ninh nyei fu'jueiv. Yiem naaiv mingh nqa'haav hingv naaic, mbuo hnamv ninh yietc liuz seix taux daauh. Dieh hnoi nqa'haav hingv ninh nzuonx seix liuz, mv baac mbuo sou se hnamv ninh camv daaih hnangv loz wuov nor. Liuz nor mbuo yaac se oix zuqc mbuox bun mbuo nyei maa hiuv duqv se wuov, se gorngv dieh seix naaic aengx maaih zien nor, mbuo yaac se aengx oix benx nzunc ninh nyei fu'jueiv. Benx zuqc mbuo hnamv ninh camv haic, ninh yaac hnamv mbuo camv haic. Mbuo naaic nengx jienv mbuo mv haih dangx, benx zuqc mbuo nyei hnamv naaic mv haih bun nqoi. Yietc liuz yietc seix daaih hnangv naaiv hnangv. Mingh taux dieh seix naaic mbuo sou se benx ninh nyei fu'jueiv. Mbuo oix mbuox bun ninh hiuv duqv se wuov, ih seix naaiv mbuo a'hneiv gau, mbuo duqv benx ninh nyei fu'jueiv. Mbuo aengx oix benx nzunc ninh nyei fu'jueiv yiem dieh seix. Liuz nor mv norm hnoi naaiv mbuo zuqc qam ninh, mbuo zuqc maaiz biangh bun ninh, mbuo zuqc maaiz lai-hnaangx bun ninh nyanc, mbuo zuqc mbuox bun ninh hiuv duqv se wuov, mv norm hnoi naaiv se daaih a'hneiv gau, benx zuqc mv norm hnoi naaiv maa nyei hnoi. Yie mbuox bun maa hiuv duqv se wuov, yiem naaiv lungh ndiev naaiv yie hnamv meih camv jiex, mv maaih dauh daaih tiuv duqv nyei hnyouv. Maa aac, yie oix mbuox bun meih hiuv duqv se wuov, meih naaic benx jiem yiem sieqv, benx fin-jaa yiem nyei hnyouv. Yietc liuz yietc seix meih naaic benx nyei maa mingh taux daauh. Liuz ih hnoi naaiv yie a'hneiv gau duqv maaih meih daaih benx nyei maa yiem nyei maengc yiem nyei seix. Liuz nor ih hnoi naaiv yie oix bun maa yiem meih nyei maengc a'hneiv nyei njien-youh baengh orn nyei. Benx zuqc ih hnoi naaiv ziangh hoc yaauc jiex, yiem mv norm hnoi mingh nqa'haav hingv naaic, meih nyei maengc naaic se aengx gauh yaauc jienv mingh, njien-youh jienv mingh hnangv. Hnangv nor yaac se zeiz yie longx hnyouv haic duqv maaih meih daaih benx nyei maa. Mv norm hnoi naaiv yie oix bun meih zipv hiuv duqv se wuov, yie yaac se laengz zingh maa camv. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv maa nduqc dauh hnangv yiem nyei hnyouv. Yietc liuz yietc seix maaih meih daaih yiem nyei hnyouv hnangv hnangv. Yie mv norm hnoi naaiv jangx zuqc loz-hnoi naaic yie gengh se jomc dingc aqv, kouv dingc aqv. Liuz nor yaac se maaih nyei maa daaih tengx yie, njoux yie. Yie jangx zuqc yie faix nyei, yie butv baengc kouv gau, nyei la'kuotv naaic mbapv zietc nyei, yie tauv qiex mv cuotv, nyei la'kuotv naaic mun gau. Yie bueix jienv wuov ndau mv haih dongz, nyei la'kuotv nqingx daaih mun daaih yie mv haih tauv qiex mv cuotv. Mv baac yie ziouc se maaih maengc ziangh taux norm hnoi naaiv se daaih weic laaix maaih nyei maa ninh njoux yie. Yie butv baengc aav lamh deix daic aqv, ndamv muonz ndamv seix. Nyei maa ninh hlorpv jienv yie, nyiex jienv yie faaux mbong mingh lorz mor, se daaih kaux bangc maaih nyei maa daaih njoux nyei maengc hnangv. Mv maaih nyei maa liuz naaic yaac mv maaih yie norm hnoi naaiv. Hnangv nor yaac se zeiz, haaix zanc yie jangx taux nyei maa nyei en zingh naaic, yie yaac se a'hneiv gau, yaac se laengz zingh nyei maa camv gau. Yietv jangx taux nyei maa nyei qaqv louc, ninh duqv dorh yie, ninh duqv daaih goux yie naaic yaac se zoux bun yie a'hneiv gau, zoux bun yie wuom-mueic piatv-piaaix nyei cuotv. Benx zuqc yiem naaiv lungh ndiev naaiv mv maaih dauh daaih aengx gauh jienv jiex nyei maa. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv mv maaih dauh aengx gauh hlo jiex nyei maa. Nyei maa naaic hlo jiex yiem nyei hnyouv, mv maaih dauh daaih tiuv duqv. Hnangv nor yaac se zeiz, mv norm hnoi naaiv yie oix mbuox bun nyei maa hiuv duqv se wuov, nyei maa naaic gox ndongc haaix, yiem ndongc haaix nyei go mv baac yie haaix zanc yaac se daaih maaih ninh yiem jienv nyei hnyouv. Yie oix bun nyei maa hiuv duqv se wuov yie hnamv ninh camv gau. Yie nzunc baav mv ziangh horngh gorngv waac mv nangc horpc mv baac yie mv zeiz gorngv baac baac gorngv naaic se daaih ca'bouc gorngv liuz hnangv. Haaix joux waac yie gorngv dorngc liuz naaic, yie tov zuiz camv. Yie oix mbuox bun nyei maa guangc zuiz bun yie. Yie oix nyei maa daaih hnamv yie yietc liuz yietc seix. Liuz yie yaac hnamv nyei maa yietc liuz seix taux daauh. Wuov zanc cuotv seix yiem Janx-Laauv deic-bung daaih naaic, faix nyei benx gu'nguaaz hnangv. Deic-bung waaic, Janx-Mborqv deic-bung daaih, Janx-Baeng bieqc taux naaic laangz daaih. Liuz mv fungc zoux, ga'mienh camv haaix dauh yaac bienh huov biaux houv nyei. Nyei maa caux nyei die yaac se hlorpv jienv yie, puangv jienv yie, nyiex jienv yie, biaux jiex Janx-Taiv deic-bung, nyorng jienv jiex ndaaih jiex ndoqv lorz haaix, biaux taux Janx-Taiv deic-bung daaih, se kaux bangc duqv yiem Janx-Taiv deic-bung liuz se daaih aengx maaih maengc daaih ziangh taux norm hnoi duqv daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Yaac se daaih weih maengc longx dingc aqv, duqv biaux taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih. Hnangv nor yaac se zeiz nyei maengc mv yaauc mv baac aengx gauh yaauc jiex yiem Janx-Laauv deic-bung. Se gorngv yie yiem Janx-Laauv deic-bung nor, yaac mv hiuv duqv gorngv nyei maengc haih benx daaih hnangv haaix nor. Liuz yaac se maaih maengc daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih liuz nyei maengc naaic, mv ndongc haaix nyei yaauc mv baac se daaih yaauc camv dingc aqv. Norm hnoi naaiv yie maaih gong zoux, yie maaih biauv yiem, Yie maaih lui-houx zuqv, yie maaih lai-hnaangx nyanc, yie maaih auv maaih fu'jueiv, naaic se daaih weic laaix maaih nyei maa goux nyei maengc njoux yie cuotv daaih, tengx yie hlo daaih yiem taux norm hnoi. Hnangv nor yaac se zeiz diuh diuc yie maaih norm hnoi naaiv se daaih weic nyei maa bun daaih. Mv maaih nyei maa liuz yaac mv maaih yie norm hnoi. Liuz norm hnoi naaiv se jienv haic, benx zuqc norm hnoi naaiv maa nyei hnoi. Yie oix mbuox bun maa hiuv duqv se wuov norm hnoi naaiv meih nyei hnoi. Yie oix bun meih ndutv zei ndutv naanc. Yie oix bun meih mv dungx maaih nzauh. Yie yaac oix bun meih ndutv baengc. Yie oix bun meih a'hneiv baengh orn yiem meih nyei hnyouv. Norm hnoi naaiv yie oix bun meih hiuv duqv se wuov, yie naaic se daaih hnamv meih camv gau, hnamv meih camv dingc aqv, hnamv meih yietc liuz yietc seix taux daauh. Benx zuqc meih naaic benx nyei maa yietc liuz yietc seix. Meih naaic benx nyei maa duqv duqv dauh hnangv yiem naaiv lungh ndiev. Mv maaih hnyouv daaih aengx gauh jienv jiex meih, mv maaih hnyouv daaih aengx gauh hlo jiex meih. Liuz meih naaic hlo jiex yiem naaiv lungh ndiev hnangv. Yie oix mbuox bun maa hiuv duqv se wuov, yie oix ceng bun maa yiem norm hnoi meih duqv a'hneiv njien-youh baengh orn mingh yietc liuz yietc seix. Ih hnoi naaiv se longx hnyouv haic yie maaih ziangh hoc daaih naaiv buangh taux yietc zungv mienh muoz camv gorngv taux mv diuc jauv. Liuz se gorngv meih mbuo haaix dauh hnamv meih nyei maa camv wuov nor, meih mbuo fiev deix nzaangc hietv jienv ga'ndiev mbuox bun yie hiuv duqv oc. Laengz caux haaix dauh nyei maa wuov wuonc qiex aiv nzuonx seix liuz nor, yie yaac se oix mbuox bun meih mbuo hiuv duqv se wuov, meih nyei maa naaic gox aqv, duqv nzuonx seix liuz mv baac ninh mingh wuov naaic liuz, ninh corc se maaih hnyouv daaih hnamv meih yietc liuz seix taux daauh. Meih yaac se daaih hnamv ninh yietc liuz yietc seix taux daauh. Benx zuqc ninh naaic mingh liuz mv baac ninh corc se benx meih nyei maa. Liuz nor yie mbuox bun meih hiuv duqv mv norm hnoi naaiv meih yaac se mv dungx nzauh, yaac jangx taux meih nyei maa camv nyei. Liuz yie oix mbuox meih wuov deix nyei wuov, gorngv mbuox bun meih nyei maa hiuv duqv se wuov, ih hnoi naaiv meih jangx haic ninh, meih hnamv ninh camv haic. Liuz meih oix baaix bun ninh duqv mingh njien-youh baengh orn. Liuz dieh hnoi gaax hingv meih gox liuz, meih nzuonx seix liuz, meih cingx daaih aengx mingh duqv buangh meih nyei maa yiem wuov ndaangc wuov hingv. Liuz norm hnoi naaiv mbuo lomh nzoih yietc zungv daaih ceng liuz laengz zingh bun mbuo nyei maa oc. Yaac se laengz zingh camv oc. Ih hnoi naaiv yie maaih ziangh hoc kungx daaih naaiv gorngv taux maa nyei jauv daaih hietv jienv naaiv bun taux yietc zungv mienh muoz camv duqv hiuv. Yaac huaax daaih daix meih mbuo bieqc hnyouv fih hnangv nyei, benx zuqc mv diuc jauv naaiv mbuo dauh dauh yaac hiuv duqv yiem mbuo nyei hnyouv nyei. Benx zuqc mbuo dauh dauh maaih maa yiem mbuo nyei maengc mbuo nyei seix nyei. Mbuo nyei maa naaic yiem haaix ndau yaac se zeiz, ninh yietc liuz yietc seix benx mbuo nyei maa yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz nor ih hnoi naaiv longx hnyouv haic mbuo duqv daaih buangh doic. Liuz nor dieh hnoi gaax hingv mbuo ganh aengx ganh buangh siang jiex oc. Laengz zingh camv yietc zungv mienh muoz camv gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv nor hnangv.